séir de sama chealúir nacht ná an saibhras agus an flúirse ábharléireachta ardchaidán tríomhána gael gitar chur fálaigh fáilteoirí le bliana nuas. An duine óg ón báiste sa gléamháin go dtí an dalta scaile an dégóid an macléananig an ollscoileacht an pobl fásta chomá. Is mar gahananta sé, gradam í thuúlú an gradam Rex Carlo nó gradam de bháilrí bheith ábhronna ar ailse thuir be. Agus sé bútáid, éon chur, Uaiscéalta sa leabhar ach uaiscéal gearr tá scéal simplí láidir mealtach sa leabhar. Leabhraí seo go nollaigh, leabhraí seo go chuileam go an bhliain. Leabhraí seo a féidir a thuirt le duine óg nó éasta, cé go leabhraí seo go dhégóirí agus go riana fásta óga mar deir siad, más mána sí costéine agus leabhar léamh seo dí neabhart. tír beag, an leabhar Is uaiscile seo tá aistríún Frankis, baineann sé leis an ládóg seo Gabby atá fásta níos samarún san iad ag nóchadaí agus baineann sé lena híal hain mar gine óg sa rééis sin agus leis an tí podatúil atá teachan cín agus bur níos sa tíir sin agus an chuí dagan ruí sin sa móla chéir chéile is síl Gabby agus churann sa híal bonús cín. ód léir le Uaiscéal gearr tá sa leabhar seo, scéal simplí, leabhar a dhéanann ceiliúra ar an scéalaíocht, ar an bhilíocht, ar an níl speisial de bhíanana se bhranc agus le go leabhar díile. Scéal bhfuil mis tanmh as a scríomh agus scéal tásúla am le sibse tanmh as a léamh.